Tēnā rawa atu koutou tātou, ko Piriki tēnei mihi atu. A ko te kaupapa kōrero i tēnei rā, i tēnei ahiahi ko te ao paho. Ka kōrero ahau mō wētahi mea e kite nei nā ki tēnei whenua, wētahi mea e kite nei nā ki tāwahi. Hai tauira ka kōrero ahau mō te takana o te whare teitei ki a Miami, me nā mea kei te ao paho mō tēnā. Ā, ka kōrero hoki ahau mō te hoki ana mai o nā hōia i Afghanistan ki a Amerika, me wētahi atu mea mai i tāwahi ki tēnei whenua ka kōrero ahau mō nā ahuarana o te rewharewha me ētahi atu mea kia whakaaronia te rohe o Te Whanganui-a-Tara i te wiki e mahue ake nei nā me wētahi mea pēnā ki te ao paho. Ana ka kōrero hoki ahau mō te taiao. E hoa mā, kei te makariri kē te wā ki konei. Ana ko Pirikiri tēnei mihi atu. Tēnā rawa atu koutou.